Pou mwa, hein, se enn bidze sirtou ki bizin get tre atantivman dan le detay, parski konesan le gouvernman e an ekoutan seki zot finn dir azordi, se enn diskour ranpli de mansonz, de fos proze e de fos promes. Nou kapav prouve ki li pe manti konsernan ladet piblik, ki li pe manti konsernan lakrwasans. Par exanp, Labank Mondial, kelke zour de sela, inn emet enn, dan so World Economic Review, inn prevwar enn krwasans de selman 3,6 poursan pou Lil Moris pou lane kalander 2021, alor ki le minis de Finans, li prevwar 9 poursan pou lane finansier 21-22. Donk, ena enn discrepancy la enorm. Donk, se enn, pou mwa, donk, enn diskour ranpli de mansonz, fos proze e fos promes. Ladet, donk, li fose. Linflasion, li fose, avek enn depresiasion danviron 15 poursan de laroupi kont le dolar set ane, avek enn depresiasion ankor pli for kont lero, bann pri finn ogmante boukou plis ke pe admet le gouvernman. E kouma mo dir, lakrwasans osi fose. E pou mwa, se enn gouvernman ki an kanpagn elektoral permanant. Enn gouvernman an kanpagn elektoral permanant, li ape vini, olie ki li adres li o vre problem ki le FMI finn indike avek rezon, ki Labank Mondial finn indike kareman, klerman, dan enn gro dokiman de plizier santenn de paz, Moody's finn downgrade nou, partou nou pe gagn kritik a tou le nivo, olie sadrese o vre problem, mem o nivo bann rapor internasional sir lasitiasion de ladrog a Moris, par exanp, olie adres sa bann vre problem la, nou finn gagn enn gouvernman an kanpagn elektoral, sey fer bann promes par isi, par laba, koumsi se tou seki ti inportan, e lakreasion de lanplwa, mintien de lanplwa, mintien de enn ekonomi senn, li pa inportan pou li. E pou mwa, mo bizin dir li fransman, antan ki enn ansien minis de Finans osi, mo bizin dir li, pou mwa, se enn bidze ki konfirm le deklin ekonomik fitir de not pei. Si mo ti enn zenn azordi, mo ti pou extreman trakase, sirtou ki mo aprann mintnan ki ninport ki etidian ki vinn etidie Moris pou gagn 10 an work permit, alor ki youth somaz se lezenn, linn ariv ziska 33 poursan dan dernie rapor Statistics Mauritius, e kelkefwa li bes ziska 25, 27 poursan, me li enorm. Youth unemployment ziska 33 poursan a Moris, e azordi nou pe ofer 10 an de work permit a ninport kisannla ki vinn etidie a Lil Moris. Vwala enn tipe. E osi, mo panse, bizin get bien dan ledetay, e mo fini lor la, se enn bidze ki ignor konpletman le bon konsey, le konsey an tou ka, de la Bank Mondial e di Fon Moneter Internasional. Pa ti bizin inn swiv tou, me omwin ti bizin inn konpran zot bann preokipasion konsernan ladet piblik, konsernan donn bann priorite o depans gouvernmantal, konsernan lefikasite de depans di gouvernman, trwa zafer, nou va repran leres a enn lot moman.